Pandiran deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami atau yang ulun muliakan, para alim ulama, para asatiz, para tuan-tuan guru, yang ulun hormati Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus, Bapak RT, juga yang ulun hormati bapak-bapak, ibu-ibu sekalian rahimakumullah. Dan tidak lupa juga kepada adik-adik kami yang berhadir di majelis ini rahimakumullah. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa yang mencintai aku, kata Nabi, maka dia bersama-sama aku nanti di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Dan mudahan kita termasuk orang yang mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu rahimakumullah. Dengaran lah nih. Dalam dengaran lah. Bapak Ibu masih sampai hari ini makan tiga kali? Masih. Anak masih sekolah? Masih. Masih bisa ngeredit baju? Masih. Yalah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu berarti Allah masih kasih kita afiah. Maka kata Nabi, "Fas'alul afiyah." Minta oleh kamu akan keafiahan kepada Allah. Artinya masih ada tuh. Masih ada. Berarti Allah kasih afiah masih. Pak, Bu, ada saudara kita tuh yang bebuka tudung nasi itu dah ada nasinya. Digandah-gandah tuh wadah pembarasan tuh dah ada jua barasnya. Uma. Jadi kaya apa? Beturun ai sidin dulu ke tanah, becari dulu sidin. Pian handak ngopi, bapak ibu handak ngopi, wadah kopinya ada kopinya, wadah gulanya ada gulanya, banyu panasnya bejarang udah, siap sudah untuk dihidangakan. Ada saudara kita tuh handak ngopi kada hingkat ngopi, kopinya dada, handak ngeteh cap napa haja, tehnya dada, cap Singa kah, cap Jelantik kah, cap Surya kah, dada jua. Nah, dicarii dada, gulanya dada jua, becari dulu hanyar bisa ngopi, hanyar bisa ngeteh. Ada saudara kita tuh yang kaya itu. Kita alhamdulillah kada kaya itu, masih afiah. Jadi dak perlu dikeluh-keluhkan, dak perlu. Nikmati aja, nikmati aja. Yalah. Ini banyak ngeluh, banyak ngeluh, macam-macam. Yalah. Ada saudara kita tuh ada yang begitu bangun guring pikirannya kacau sudah. Napa? Bini garing, anak garing, laki garing ada, kita dak bangun aja guring, bini sigar, anak sigar, bah, afiah bangat. Adakah yang garing anak, bini, laki? Bila ada, kita doakan semoga lekas sembuh. Ada ngalih kada? Nah, kita dak ada aja nah, yalah, dak ada keluhan, dak ada apa-apa. Nah, itu berarti kita masih afiah. Nah, masih nyaman lagi. Jangan banyak ngeluh. Bila banyak ngeluh, lu kutambahinya kena. Bangalihan pulang ditambahi. Cukup kita wasta'inu bis sabri was shalah. Minta tolong dengan Allah tu dua. Sabar, sembahyang, selesai. Ibarat kalayangan tu pirik dah nah. Singgang sebelah dah, tapi naik masih. Yalah, tapi naik, tapi nah bila handak rabah dah. Itulah kita nih. Sering tuh. Uma ja kada kawa nukar ngitu sekilo pinang jua, kada sawat wahini wani. Nukar tahu 10 ribu wani nyambat sekilo pinang. Ini wani lagi. Ah, tuh. Yalah, mungkin dari kita jua kadang-kadang lah. Tapi dah lah, jangan banyak dikeluhan, cukup kita sabar, imbah tu sembahyang, selesai. Bapak Ibu rahimakumullah. Nah, banyak kuih nah. Jadi pinang ya. Yalah, banyak ai kuih. Bapak Ibu, kita santai aja nih. Yalah, yang ulun sampaikan nih kada jua yang anu dah. Ulun nih banyak bepandiran aja. Ulun beceramah dah bisa, bepandiran ayu ah. Amun masih bisa berokok dulu, ayu ah. Yalah jua. Ini ampih nah kaya, tapi bisa masih berokok. Ah. Tatunjuk yang kada bisa. Isuk jara inya tulak undangan. Apa aja yang sana tuh. Suruh baca berjanji nah kaya. Tapi unik, yalah. Ah, unik, setuju aja ulun. Ah, banyak caranya macam-macam. Ada di tempat lain tuh macam-macam ai. Kata Imam Ma'ruf Al-Karkhi, "Man hayya'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'aman." Siapa yang menyiapkan bagi maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam tuh makanan. Nah, makanan. Tahu am panitia makanan jua kan, nah? Yalah. Wa jama'a ikhwanan, imbah tu mengumpulkan kakawanan. Nih, pian nih mun kada di sini kada betamuan. Sibuk begawi tu pang alasan. Mana jelas kita tamu begawi. Gawi napakah? Terus betamuan. Akhirnya di sini tekumpul. Bekisahan ai. Yalah, bekisah semingguan kada tetamu. Ada yang sebulan kada suah tetamu. Macam-macam. Hari ini dikumpulkan oleh Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kan kawa besalaman, kawa betakun habar bahabar. Napa? Nah, nyaman kan? Wa jama'a ikhwanan. Wa auqada sirajan, dan menyalakan lampu. Jadi kada belampu pang kita nah. PLN-nya aja kada sampai. Ulun takuni tadi, udah sampai aja belum? Aduh, alan pada nang zaman Japang lagi nih. Yalah. Tu Pak Kadis nang arai. Yalah, Pak Kadis nang arai. Yalah. Ya, mudahan nah kaina nah tetahun dudi sampai. Yalah, banyaman belampu tu nyaman. Oma, heh, ngalih heh. Kawa nukar kulkas, kipas angin cinit, TV hidup siang malam, nyaman. Yalah, bemasak becucuk. Nah, kada ingat buati banyu. Habis am. Ah, nyaman. Yalah, tapi mudah-mudahan kena. Yalah, didoakan pemimpin kita nih, yalah, supaya sehat afiat, yalah. Ah, ya am dah tuh. Ah, mudah-mudahan ya kena sampai, kena tunggu aja waktunya. Yalah. Wa auqada sirajan. Kalau di tempat lain nah belampu-lampu behias-hias. Amun di tempat lain kami di Banjar tuh nih bunga tanjung. Ini bentang-bentang banang nih bunga tanjung nah wangi. Yalah, wangi. Wah, ngalih ai lagi untuk menyambut maulid tadi. Wa auqada sirajan wa labisa jadidan, dan memakai pakaian-pakaian yang baru, yang bagus. Ndak usahlah baru, bagus. Kan ibu-ibu gitu kan? Inya ibu nih pai dah mau makai baju tuh dua undangan satu baju tuh dah mau. Dah mau. Inya bila sudah mendua tuh kada hakun dah. Yalah, dah mau inya. Ya pokoknya dua undangan dua baju. Itu ibu kami sana. Ibu kami sana. Tahu am pulang sini nih. Udah kukurehengan nih aja. Yalah. Bila satu undangan satu baju, satu undangan satu baju. Supan janya aku mangintu tarus baju ko. Yalah, sambat urang, disambati lah jua urang takuni pang. Sambati lah. Uma ja ngintu baju ngintu tarus, sambati lah. Kada lo ko. Tapi perasaan leh, asa ngintu-ngintu ha. Sekali nukar sama. Tatatai bedua. Ah, ya am dah. Amun kami lalakian nih, Bu ai, bah. Kadang-kadang pakitnya nih hantas sebelah. Nah, masih aja tuh hidin tulak jua. Gulu bajunya nih teh lambuan. Yalah, masih nih hantas nih intang jahitan gulu nih. Hantas kotokan dipilas nah. Ngintu pang hidin, tulak haja tuh sembahyang ngintu, tulak maulid iya ngintu jua. Kada ngalih kada lakian nih. Yalah. An, apa lagi? Terdapat laki yang kaya itu, kada bersyukur jua lagi, tapak aja lagi. Yalah. Jilbab besilih-silih, nang laki kaya itu tu pang, kupiah kuning sebelah dah. Kaya kumbang bini. Kupiah kaya kumbang bini dah laki. Oma, kasihannya. Kada tetukar. Yang bini bilang besilih-silih dah jilbab. Itu pang lalakian nih. Yalah. Inya nah kaya itu pang, asal bininya nyaman, kada supan dipandang urang, inya hakun aja. Yalah, sandal kah, pagat, besambung bawaian paku. Ah, tulak ja tu sidin. Nyaman aja lakian nih. ولبس جديدا. وتعطر, bewangi-wangian. Bewangi-wangian tulak maulid tu, mun ngini hilang ai lo wanginya dah nih. Hilang tepaluh dah. Biasanya asrakal dah deh. Amun kami di Banjar tu inya ada panitia tu nyiapakan. Ini kisah aja nih. Nyiapakan kapas tu dipuntal nah, kapas tu kaina dianui minyak harum. Nah, minyak harum. Dicacapi minyak harum nah. Kena waktu asrakal dibagi tuh. Dibagi nah, ada tukang bagiakan nah, hagan bewangi-wangian tadi. Kan kaya itu. Ada jua yang memalitakan, yang bejalan seikung nah, memalitakan. Nah, kulir pun mahal nih. Yalah, yalah. Nah, dipalitakan sidin, nah, ada ya macam-macam. Yalah, dipalitakan sidin. وتعطر, dan berwangi-wangian. Nah, yalah. وتجمل, berelok-elok. Jadi handak tulak maulid tu ya kaya tulak Jumahat. Mun bebinian nih rapi, bebinian nih ngalih ai. Gincunya tu 300. Bah. Yalah. 300, ada yang dua setengah, calak matanya ja mahal. Satu komplit itu ada yang sampai sejuta, setengah juta tu paling murah. Yalah. Dah, ampun kami kada. Ampun kami itu merek narai isinya pipa ai. Yalah. Nah, gincu tu nya tahu ai yang murah yang kada tu ketahuan. Bila yang murah tu bila habang gigi murah tu. Itu aja tandanya. Yalah. Bila habang gigi murah tu. وتجمل. Nah, lalakiannya behias-hias jua. Jangan oma rambut tulak maulidan. Heh. Ih, nah. Membari rambut. Nah, janggut. Nah, nyabarang, nah, sesingut nyabarang. Allahu Akbar. Wah. Maaf lah. Hanya kaya itu pang, kaya Jumahat ai jua. وتجمل. وتجمل, bebungas-bungas. Nah, diles janggut tuh. Yalah, oma ni menyebarang nih. Handak jua besesingut tapi kada bisa maragu. Yalah, ini laki pian nih. Yang kaya itu tuh laki pian berataan. Datang menyium maka bini. Ya. Ih. Membari ya. Ih. Yalah. Nih, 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 nih. Telunjuk ka kalingking, imbah tu kalingking ka telunjuk. Ha, hanyar yang dua nih penghabisan. Nih ibu nih. Ya, asa tatak-tatak aja. Jangan, nya ada aturannya, kaipiahnya ada. Amun batis nyaman dari kelingkingan kanan, akhir kelingking kiri, tarus saja. Nah, itu cara menatak kuku. Bulan Maulid kah, hari Jumahat kah, itu cara menatak kuku. Yalah, macam-macam ai, macam-macam. Yalah, behias-hias tadi, bebersih-bersih tadi, bulu katiak dicabut. Yalah, ini bujuran dicabut bulu katiak. Amun bebini dicabut boleh ai jua. Tapi amun tahan, amun kada tahan digundul. Yalah. Bujuran kada ulun dusta kada, kitabnya kada beungkaian ayu. Kada ulun ngeramput kada. Aku nih ustad banyak nih ustad sini ulun asa pinandu-pinandu nih. Yalah ha. Bulu ngintu dianu jua. Ai bujuran ulun kada mengaramput kada neh. Itu 40 hari sadang udah. Becadang kawan manabas ya apa? Lah, ai bujuran. وتجمل, berelok-elok. Ya sampai ke situ tuh. Amun lalaki digundul, amun bebini dicabut. Yalah, itu sunat. Nah, ulun bayangakan ai dicabut kaya apa ja ulun dicabut nih. Yalah. Nah, itu pang. Yalah. Nah, kata Imam Ma'ruf Al-Karkhi, Kalau orang tadi begitu tadi, hasyarallahu yaumal qiyamah min, apa tuh, minal firqatil awal minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Nanti dia nanti ikut para nabi-nabi. Ditempatkan di surga Illiyin. Nah, gara-gara maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan, itu aja. Malah ngerjakan maulid tadi mudah-mudahan, tapi kecintaan lawan Nabi tadi. Ada yang unik lagi. Ada yang unik lagi sebagian tempat yang kada bahambal pang leh. Kada bahambal. Ini barangnya di bawah tikar tuh baandakan duit. Duit. Ulun uma jar ulun apa nih raminya baandak duit, sebelum acara tuh diandakinya duit sudah macam-macam ai. Akhirnya dah ampih acara tadi ambil masing-masing. Rupanya kitabnya ada. Man qara'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam alad darahim. Ayolah, alad darahima. Ayolah, alad darahima. Maskukatin fiddatan kanat au zahaban summa khalata tilkad darahima ma'ad darahima ukhra. Yalah, waqa'at fihal barakah wala yaftaqiru sahibuha wala tafrugu yaduhu bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang maandak duit, nah, waktu maulid tadi, apalagi asrakal diandak tuh, nah, diandak di bawah hambal. Imbah tadi duitnya duit apakah? 50.000 kah? 100 kah? 500, 500 ada lagi lah ya. Ada lagi. 1.000 kah? Berapakah? Imbah diandak tadi itu digabung di dalam dompet yang duit kita yang ada tuh. Nah, maka duit yang di dalam dompet kita tuh dapat berkah jua. Dan si yang punya pemiliknya itu tadi tuh kada akan pernah fakir. Dan dompetnya kada suah kosong daripada duit. Asal yang tadi jangan dibelanjakan. Yang tadi. Akhirnya kayak itu, kan kada percaya lo kok. Yalah. Kan, asal yang tadi jangan dibelanjakan. Yang lain ayo belanjakan. Ngintu kada dibelanjakan. Ujar urang Banjar tuh pipikat. Itu pipikat itu lain, pipikat anu tuh lain, yang di sapi tuh lain. Pipikat itunya menarik, mudah untuk rezeki. Maka orang Banjar kayak itu, bila duit yang dibawa maulid tuh kayak apa aja kada belanjakannya. Kada belanjakannya, tahan behutang. Padahal duitnya ada 5.000 lagi, dah kan behutang, kada, jadinya kada tuh pang. An, unik lo kok. Kita di suah sini. An, di suah. Lo kunarai di sini mandak 5.000, mambil 50. Nah, kacau tuh. Nah, lah. Imbah tuh orang-orang kalau di sana tuh dengan maulid nih, apa tuh kecintaannya, wah, ngalih aja lagi. Bersangatan. Ulun deh suah belum nih, selawas ulun di Pengabuan nih, di Pengabuan nih lain di Pengabuan lah. Ya lah, senyarang dah. Di Pengabuan tuh cuma tahun 2000, dada belum yang sugih-sugih yang anu tuh tiap minggu mengadakan maulid, belum ada lagi. Dua nih. Di tempat lain tuh kami mun undangan tiap minggu. Bosnya tuh guring, duduk nah, nah, betapihan baju kaos, beruku. Yang buka acara kami, yang membaca maulid kami, yang baca doa maulid kami, selesai, imbah tu dikasih makan, ngaran santri ini barang ai, nasi sepiring kan, nambah behidang tambahnya ai. Yalah. Nah, sudah selesai, bubaran. Kena hidin di muka rumah nih, nah, duit. Nah, waktu nyantri 10.000 tuh gin ganal dah. Nah, begitu duit. Apa yang kami lihat dari semua itu? Rajaki orang tuh melimpah-limpah. Melimpah-limpah. Dah ada ulun sini deh yang sugih-sugih tuh wani kayak itu tiap minggu tuh. Asa ada belum? Ngapa? Karena kada suah maundang. Suah maundang belum? Kan orang-orang kecintaannya. Orangnya duduk aja, beruku aja. Nah, acara kami yang buka, kami yang mimpin, kami yang doa, selesai. Nah, itu kecintaan orang dengan maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi. Bapak Ibu rahimakumullah. Yang ingin ulun sampaikan nih, ini suatu yang sering dah kita dengar dari guru-guru kita sering. Jadi ulun nih apa tuh, ulang kaji aja. Ulang kaji. Ulang kaji itu bila yang hafal makin hafal, bila yang lupa ingat. Asy-syai' idza takarrara hala, sesuatu tuh amun dibuli-buliki nyaman. Takun ya Pak Kades tuh. Amun dibuli-buliki tuh nyaman. Yalah. Manis jadinya. Jadi mudah-mudahan Jadi Nabi, apa tuh? Para ulama berkata, "Man arada ayyan jua min adzabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'atan wa yajtaniba arba'atan." Siapa yang mau selamat dari kubur, maka dia harus melazimi empat macam dan menghindari empat macam. Kita ni supaya selamat di kubur lo nih. Hidup ni bila selamat di kubur, nah itu sudah raudatan min riyadil jinan, elah, amun kada selamat, nah celaka am kita, hufratan min hufarin niran. Tiap kali bahaul tuh kita baca marwah tuh. Nah, jadi kubur itu bisa jadi lubang surga, bisa jadi lubang neraka. Dan kita yang handak supaya nyaman mati nih, supaya nyaman di kubur, ujar ulama empat, lazimi empat macam. Fal muhafazatu ala shalah, memelihara sembahyang lima waktu. Ini ada yang kada sembahyang subuh nih? Ada yang kada sembahyang subuh, berataan nih? Bapak-bapaknya kah, ibu-ibunya kah? Ba iya banget setutuha ini kada sembahyang subuh. Itu ngarannya ungah banget. Sembahyang. Amun wadah kami itu, Bu ai, ibu-ibunya, bila hari bemula. Jadi bila tulak pagi, kamarian hanyar bulik. Tu wadah kami. Karena lo kok. Sini pang abahnya, sama lah. Nah, berajinnya eh. Berajinnya eh. Kada ada kah yang lain lagi? Bulik sembahyang, hanyar tulak pulang, membantu orang tu boleh ai, tapi ingat waktu. Ini kada bubulikan. Yalah, nang anak mencari bah mana mama tu di urang aruh cari izin makan umpat situ. Gratis pulang di urang aruh tadi. Nang laki kada jua nyuruh bulik sama. Nah, kada tahu ai lagi nah. Yalah. Terus dalam kemaksiatannya. Dada jua hakun babulik-bulik nih, awas saat waktunya kena. Allah pukuli, kada cukup awak kita bila Allah memukuli. Yalah. Nah, itu jangan dituruti, jangan dituruti. Yalah. Artinya kita begawi-begawi, beusaha-beusaha, lima waktu tetap dijaga. Dada bepadah kada hingkat tu dada, serepot apa kita? Yalah, baik yang kantoran serepot apa sih kata orang sekarang nih? Kada repot, ada waktu celah untuk beribadah tu ada. Kada berkah hidup kita, cuman becari aja bisa, tapi kada bisa beribadah awan Allah. Dan itu banyak saudara-saudara kita yang kaya itu tuh. Ulun heran jua, bila bemuat sawit, iya handak magrib. Lah, bila handak magrib mulai dah memuat sawit. Bulik kita di magrib di musala tadi, datang pulang isya, ngintu pang urangnya. Uma awak ngalih ai, kaya kali liir sudah. Nah, wah, muat. Uma, dengan dalih menjadi suami yang bertanggung jawab, tapi meninggalkan sembahyang lima waktu. Kada berkah gitu. Kada berkah. Jadi kita tuh bisa begawi, bisa berusaha, bisa juga ibadah. Yalah. Tapi untungnya, untungnya Tuhan tuh betata jua. Kita nih jadi kuitan pang leh. Kuitan kita nih becari hagan kita nih ada tertinggal waktu. Ya kaya tadi. Tapi Tuhan beadil. Maka ada doa dalam Quran itu, "Allahummaghfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Allah tahu kuitan orang ni bila sudah becari kada ingat waktu lagi. Betinggal anak yang soleh. Nah, itu pang mudahan jadi penolong. Allah betata jua rupanya. Yalah. Nyan, betata jua. Yalah. Tuh, Bang. Nan, bila kita tuh kada bisa menjawab yang tiap hari kita gawi nih, itu menunjukkan dunia lebih besar di hati kita kebanding akhirat. Yalah, maka ulama menggambarkan itu, orang yang cinta dengan dunia itu, nah, sawit nih kawa aja mengira, ah, paling 30 kilo nih. Nah, jadi timbangan tangan nah, saking hapalnya inya awan dunia. Tapi begitu takuni rukun udu, hah? Rukun sembahyang, hah? Nah, itu pang kita nih pada tiap hari gawi. Ya, mudah-mudahan kita kada termasuk orang yang kaya itu tuh. Terus belajar, apalagi masalah sembahyang, banyunya Dan ibu-ibu ulun anu apa tuh, kasih tahu makai mukenanya hati-hati nih ibu-ibu. Kalau bapak-bapak ulun kada masalah. Bapak-bapak nih kada bakupiah gin bapak. Asal jangan kada terdinding dahi. Ibu-ibu, kalau ibu-ibu masang mukenanya di mana? Ibu-ibu nang ada nih. Hah? Nih, Bu, aurat perempuan dalam sembahyang itu seluruh badan kecuali muka dengan telapak tangan. Yang muka tuh mana, Bu? Nih muka bola. Nih, supaya bapak-bapak, ibu-ibu tahu nih. Nanti yang mana nenek kita, ibu kita, anak kita yang perempuan nih, kalau keluar daripada kaidah nih, tolong kita betulkan supaya sembahyangnya sah. Muka itu mim manabiti sya'ri ila zakan min watidil uzun ila watidil uzun. Muka itu dari tempat biasa tumbuh rambut sampai dagu, itu panjang. Mun terlalu panjang muha, sini, sini. Yalah. Lebarnya dari nih, watid itu pasak. Nih, pasak telinga nih. Ke sini, itu lebarnya. Kalau kita tarik benang, nah, itulah muka. Maka mukena kita tuh harus lebih dari itu ke dalam supaya yakin tertutup muka. Ma la yatimmul wajibu illa bih fahuwa wajib. Sesuatu yang wajib itu tidak sempurna kecuali dengan melebihkan, maka melebihkannya juga wajib. Nah, ke sini nah. Jangan di sini. Yang kayak artis di film jua tuh, nuruti di sini. Jangan. Bila muha mukena tuh kelumbahan mau menukar, kambit. Nah, setikir ka bibir sini nah. Nah, dikambit sini nah. Inya kada bungas lah, Bu, bila sini nih. Ini beceramin sini nih kada bungas lah. Nah, jangan di sini, di sini nah. Yalah, sembahyang sama sih. Yalah, sembahyang, makanya sini nah. Supaya yakin tertutup, jangan di sini. Jadi nini kita nang bebini, anak kita, kakak kita, bila ada bawah sini, tagurakan. Lah, taguran. Salah nih aurat nih. Batal sembahyang, kada sah. Ini nah. Nah, mahal pang mukenanya, tapi lumbah. Apalagi yang murah mah tambahnya. Yalah, hati-hati tuh, Bu. Hati-hati. Ini supaya kita sah sembahyang. Hati-hati. Jadi jangan meremehkan sembahyang. Yalah, satu. Yang kedua, mau selamat dari kubur, watasaddaq, wasadaqatu, bersedekah. Bersedekah ini nyaman menyambat, tapi pelaksanaannya susah. Ustadz yang nyampaikan gin kada bersedekah kada. Ndak. Pemalar lagi. Yalah. Ngapa? Tetawa. Yalah. Yalah. Karena berat, ngalih. Karena yang apa tuh, menggoda kita ini banyak. Banyak. Bebiah nang membuat rokok balum nukar. Kayak gini lo. Jadi handak membuat pulang, iwak balum nukar. Jadi handak membuat pulang, jilbab kredit sampai. Jadi itu pang. Maka Nabi bersabda, "Man tasaddaqa faqad fakka lahya sab'ina syaitanan." Siapa yang mampu bersedekah, maka dia mengalahkan 70 syaitan. Terangakan ai. Siapa yang mampu bersedekah, maka akan mengalahkan 70 godaan syaitan. Rupanya jamaah ni ada yang handak maamalakan. Ada jemaah kita nih, inda teguring-guring handangarakan. Tapi anu, handak maamalakan. Bulik hidin ka rumah, ambil ai duit. Nah, maambil duit. Handak disedekahakan. Rupanya waktu maambil duit tadi, kalihatan nang bini. Nah, kalihatan nang bini. Ujar nang bini, handak di mana bawa duit tuh? Handak kusedekahakan. Karena tadi kami belajaran, bila mampu bersedekah, mengalahkan 70 setan. Eh, jar nang bini harat muha, hanyar tulak sekali. Handak besesedekah. Tuh, padaringan kosong, baras habis. Tuh, anak handak bayar sekolah. Tuh, kreditan bajuku sampai. Tuh, kreditan Hondaku sampai. Tuh, siwa rumah sampai jua. Apa yang disedekahkan? Yalah, baharat besedekah. Bulik ke nang lagi kada jadi, nah, ambil pulang duit buat. Nah, selesai cerita. 2-3 hari tetamu awan Habib Ali gurunya tadi. Bib jah, jangankan 70 jah sitannya jah, seikung jua di rumah kami. Kada, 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 kada. Kada menyambat ulun setan, kada. Kada, kada, kada. Ya, orang tadi jangankan 70 Bib ai sitannya, seikung jua di rumah aku tuh jah, kada dapat bersedekah lagi aku. An, itu anu aja kada, kada nah. Kayaknya jangan pulang abahnya nih jujur banget jua. Setan kau nih jar abahnya. Habis aku kada bersedekah aja, jangan jua. Bini tuh bini kita. Tapi itu cerita aja. Yalah, sadakah. Yalah, sadakah. Yalah. Sadakah. Sadakah nih jam berapa dah teh? Yalah. Sadakah nih bang ngalih ai lagi. Ganal pahalanya. Tapi tadi tuh maamalakannya ngalih. Yalah, banyak godaannya. Banyak godaannya. Pian tahu Abdullah bin Mubarak? Yang ngarannya Mubarak itu, abahnya Abdullah itu, sampai melahirkan anak yang namanya Abdullah, ulama besar, ahli hadis, ahli fikih, semua pan ilmu ahli. Lah, rupanya abahnya nih, abahnya si Abdullah nih yang ngarannya Mubarak nih, jadi tukang kabun saudagar kaya, tukang kabun kurma. Yalah, suatu saat oleh juragannya, anu, Mubarak, kenalah kami handak kedatangan tamu istimewa. Nah, cariakan buah kurma ni yang manis hagan disuguhkan kepada tamu kami nih. Iya ai jar Mubarak. Yalah, iya ai. Datang pa anu tadi tuh, tamu tadi, diputikakan ai kurma. Sakali yang tamu tadi mamakan takaronsum muha. Masam. Ai supan, juragan, tuan rumah supan, tamu bulik panggil Mubarak. Mubarak sini. Pian ni Mubarak ai 10 tahun dah begawi wadahku nih. Kada bisa kah mencari yang manis mana, anu, kurma yang manis, yang masam, kada bisa kah membedaakan? Apa jawab Mubarak? Aku 10 tahun ini hanya ditugaskan maharagu. Kada suah aku memakan belum sebigi pun. Nah, kaya apa orang? Pian bila mawah kabun orang, mana dahulu yang ampun awan pian memakan? Bisa tu dulu pian datang ai Pak Hajinya. Anu ja rambutan kita di hujung lah, anu lo bebuah lo aja. Tapi Pak Haji yang situ masam ja, yang manis di situ. Kan dulu inya lo kok. Dulu inya tuh. Nah, mun situ masam Pak Haji aja, mun yang di situ manis, jangan dulu inya merasai. Mubarak dak 10 tahun ja Mubarak aku ditugaskan jaga kabun aja. Karena kada ada perintah nyuruh memakan. Jujurnya orang, lahir anak yang namanya Abdullah. Ahli hadis, ahli fikih, dan macam-macam. Nah, kaya itu, kaya itu tuh. Kaya apa anak-anak nang anak pembabal anak 10 dia tuan guru, penarang hati, penarang hati, penarang hati, pemakan kada baik. Yalah, kaya apa? Anak-anak anu, nah, tuh. Kan, kan, karena yang waktu ngidam maambil jambu orang tuh siapa? Ah, bepadah kada. Nah, hagan umanya si anu, jar kabun umanya si anu nih. Rila ai inya, ih, rila, rila, bepadah kada. Ya anak nang anak bang alih ai lagi butol nih bediret. Kada jua ngaji mau. Yalah. Nah, tuh hati-hati tuh. Abdullah bin Mubarak tadi bemimpi, bemimpi betamu awan Rasul. Dalam mimpinya, Abdullah, kena bila ikam talah tulak haji, bulik ke Baghdad, cari yang namanya Bahram Al-Majusi. Orang Majusi ngarannya Bahram. Tiga kali bemimpi, bulik ibadah haji, cari ke Baghdad. Imbah dicari, tatamu, pian kah ngarannya Bahram? Nggih. Ulun ngarannya Bahram. Apa kebaikan yang engkau perbuat selama ini nih, sehingga Nabi mengatakan dia ahli surga, padahal orang Majusi. Orang Majusi agama penyembah api. Penyembah api itu. Napa amalan? Jar Bahram, aku tidak ada amalan baik. Cuman aku ada beisi ampat orang anak bebini. Imbah tu ada ampat orang anak lalaki. Daripada inya kawin awan orang lain, ampat bading kukawinakan. Uma jar Abdullah bin Mubarak itu bangat tuh. Haram tuh, dah boleh. Itu bukan satu kebaikan. Nah, jadi kira-kira pang napa nang kebaikan tadi itu apa? Oh, aku bikinkan jar Abdullah, jar anu Bahram pesta begana-ganalan. Yalah, aku undang macam-macam. Ah, itu kada jua jar Abdullah Mubarak. Apalah kira-kira kebaikan ikam ni sehingga Rasulullah Rida dengan Allah, rida dengan dia, jar Nabi. Artinya ahli surga. Padahal agama Majusi nih. Imbah tu ujar Bahram, ini kita bekisah aja nih. Ini pang cara kada bisa ulun yang baapi-api, yang keluar api kaya naga tu kada bisa. Pokoknya nah kaya penceramah tu kada bisa. Santai aja nah. Tapi ya kena tempilingnya, ya dah. Bila kena tempilingannya kena iya tuh ah. Ya lah. Nah, sampai mana tadi? Jar Bahram, aku ada beisi anak bebini. Yalah, daripada orang mengawini, jar Bahram, baik aku ngawini jua. Nah, Bahram nih. Ini ada nih yang kaya ini nih. Yang kita dusah lah. Uma di TV tu mah jijik ulun mendangar, jijik. Nenek memperkosa cucu. Ada lain lagi kah dalam cucu nih. Kaya itu bangat wahini lah akhir zaman nih. Jar Bahram, ah, daripada orang lain ngawini anakku yang bungas ni, baik aku surang. Ujar Abdullah bin Mubarak, itu kada boleh jua. Napa pang kebaikan tadi? Nah, jar Abdullah bin Mubarak, di malam pertama aku ngawini anakku tuh, aku matikan lampu. Sekali datang anu seorang perempuan daripada agama engkau, hai Abdullah bin Mubarak, Islam. Bila aku matiakan, nyalaakannya. Bila aku matiakan, jar Bahram, nyalaakannya. Meniga kali akhirnya ujar Bahram, nih maling nih, nih bebini nih maling nih. Diumpati. Diumpati, singgahlah bebini tuha tadi tu di rumah gubuk nah. Rupanya di dalam ada kakanakan manangis. Napa? Kalaparan. Ya ibuku, adakah yang engkau dapatkan di rumah Bahram? Karena Bahram imbah pengantinan, banyak lauknya. Ujar nang mama, aku meminta dengan Allah tu malu, apalagi meminta dengan seorang yang beragama Majusi. Supan aku, anu orang bahari. Supan minta doa awan Allah, minta rajaki murah tu supan. Napa? Karena terlalu banyak nikmat. Hanyar ada setahun nih pinang kada laku nih. Sudah macam-macam hijib mehijib, murah rajaki, murah rajaki, macam-macam. Orang bahari supan lah karena terlalu banyak sudah nikmat tu Allah kasih. Hanyar satumat udah ngeluh sudah. Yang bekuringan Nabi siapa? Ya. Bah. Yang bekuringan banyak. Nabi Ayub. Nabi Ayub, ujar nang siapa nang bini nan? Rahmah. Ujar nang bini, pian tu seorang nabi, doa pengabulan. Yalah, doa pengabulan, minta wagasakan pang kuring seikungan ni napa? Nyaman aja. Apa jawab Nabi Ayub? Supan. 60 tahun Allah sudah memberi nikmat lawan aku. Hanyar seini aku mengeluh, supan. Itu kelas ngintu kita janganlah. Jangan. Tuh ada mun di TV tuh warning nya. Gila-gila pahabang di higa. Jangan ditiru kecuali yang profesional. Ya lah, jangan diuturuti tuh. Kita minta ah. Minta ah. Ya lah, minta. Ya lah. Ini orang kelas berat dan nih. Supan aku jar umaknya minta. Bahram ni menelinga di higa nah. Oh, jar Bahram, kelaparan pang sekalinya. Bulik ke rumah Bahram, ambil talam, isii makanan, bariakan. Nah, jar Abdullah bin Mubarak, nah itu ngarannya satu kebaikan. Karena Nabi Bahram ai tadi aku bemimpi awan Nabi bahwa engkau ni, apa ni, Allah rida dengan engkau hai Bahram. Ujar Bahram, bujur leh. Bujur, aku bemimpi ketemu dengan Nabi Muhammad. Dalam mimpiku mengatakan bahwa engkau adalah orang yang diridai Allah, artinya ahli surga. Langsung Bahram berucap syahadat di hadapan Abdullah bin Mubarak. Masuk Islam, langsung meninggal dunia. Nah, dimandii oleh Abdullah bin Mubarak, disembahyangakan, dikuburakan. Apa jar Abdullah bin Mubarak? Ista'malus sakha ala ibadillah fa innaha yunqilul a'da ila darajatil ahibba. Berbuat dermawanlah kepada orang lain dengan hamba Allah ini. Karena itu bisa merubah hati yang tadinya musuh menjadi kekasih Allah. Kawan kita tuh bila kada setagur-tagur awan kita, ilangi bawakan martabak. Isuk ilangi pulang bawakan martabak. Luluh inya. Nah, luluh. Akhirnya yang tadi musuh menagur wahini. Elah, itu sadakah tadi. Jadi, yang kedua yang menyelamatkan kita dari azab kubur, sadakah. Yang ketiga, empat nih jam. Yalah. Yang keempat, yang ketiga, qiraatul Quran. Banyaki membaca Quran. Yalah, kalau kada bisa membaca Quran, belajar ngaji. Yalah, bila anak kada bisa, unjuk ke gurunya. Karena bila melajari anak surang di rumah kada hingkat, kada telajari. Kenapa? Karena melajari anak kada begaji. Maka kulir. Yalah. Hah, ya. Tapi pula bila menjulung anak ke gurunya tadi itu, perhatikan. Nih, nih. Ini suara hati ustadz-ustadz pengajian. Uma, yang diharapkan Pak Kadesa yang sebulan, setahun setengah tahun sekali lah. Itu ditengkarkan, memberi supan ya kok. Ngapa pula ustadz pengajian anu tuh, nya sudah ada gajinya. Kutakuni ustadz yang tadi tuh, berapa ustadz sebulan? 100.000, 6 bulan hanya maambil. Bah! Ba iya bangat ya ku nih yang kuitannya nih. Kulihati yang kancang urat gulu, yang maanu, yang bemintaan 10.000, yang kada setuju, yang bekancang urat gulu tuh, kulihati Surya. Sempurna. Kelas mil. Hah, ya aku ngini nih, tepalat ngini. Artinya kada cucuk. Ada ke sini kah? Itu kah sini? Yang ngarasi yang be iya bekancang urat gulu yang kada setuju 10.000 tuh. Ada lah sini. Sudah begaji inya, pemerintah dan gaji. Uma ya. Coba lah. Jangan timbai lasung. Tuh timbai lasung. Anak disuruh umpat kawan, tuh tunti itu kawan ikam umpat ngaji jua. Kada suah mailangi peguruannya. Datangnya tamat. Datang tamat. Udah gitu ya. Ini mengungkapkan suara hati nih, tersinggung-singgung lah, serah lah. Yalah, jangan kayak itu. Yang guru tadi ada jua bekabun, ada jua menabas sidin di kabun. Lah, akhirnya sidin melihat jam. Oh, jar sidin, waktunya udah maajar. Lah, bulik ai sidin. Nang yang abahnya kakanak tadi, nah, manabas. Mbah manabas, nah, guring mangaruh. Yang guru tadi tu, nah, sangantuk-ngantuknya, sapanat-panatnya maajar ai tulak ke madrasah maajari ngaji. Ayo pikirakan. Coba pikirakan. Tai kambing nah bulat. Pikirakan. Jangan itu yang kayak itu tuh, jangan didatangkan beri supan. Yalah. Nah, tahu kan? Makin tengah hari ini panas-panas nih. Kan ada yang bijaksana di antara yang banyak tuh, maitihi peguruan tadi. Aku kumpul aja sidin nih, jar RT nih, kita baadaan sebulan 10.000 seikung. Oh, ngancang. Oh, pada setuju. Kulihati rokok Surya, rokok Sempurna, kelas mil. Mahal aja rokok nih. Mengancangi anak-anak pintar, cuma opo iki. Yalah. Dah, yalah, membaca Quran. Ada lah baca Quran sehari nih? Ada ya lah. Yang kada ada tu pang napa gawian? Amun kada sawat jua membaca, melihat adalah. Lalu melihat nih Quran nih adalah. Di mana mandak Quran? Uma. Walhasil baca Quran supaya apa tuh, menyelamatkan kita dari azab kubur. Yang ketiga, yang keempat, yang terakhir nih, wa kasratut tasbih, banyak-banyak baca tasbih. Jangan banyaki tasbih. Itu orang bulik haji gin banyak. Di pasar banyak ai jua. Yalah. Arti tasbih itu bacaannya yang pian katik tu ngarannya subhah. Subhah. Yalah. Tapi kita ni mahir salah udah, Pak ai. Mahir salah. Pian ke pasar Senyarang sana. Wa, jar, ada lah anu subhah? Dada, jar sidin. Mbah tu menunjuk sidin. Nih ya nih. Ah, ini tasbih, jar sidin. Nah. Itu tasalah ngarannya. Ngarannya subhah, bacaannya tasbih. Kita tuh mahir salah sudah. Yalah. Tapi yang salah tadi itu yang laku. Yalah. Pian tarhim tahrim. Wassalatu wassalamu alaik. Ya, bila handak magrib tuh. Tarhim tahrim. Hah? Pian ni mulut nih. Memantang ulun kada sampai ha. Disuruhnya maulang-ulang. Ih, suruhnya maulang-ulang. Pintar banget. Yalah. Tarhim kah, tahrim kah? Yang biasa tuh. Ayo, kanakan ja, naikan ja. Tahrim. Mana tahrim? Tarhim. Tapi kebiasaan sudah salah. Kalau tahrim tu juz amma haram, Mat leh. Haram artinya bila tarhim tu bekasih sayang. Nah, tahrim, tahrim. Bila kan teulang pulang. Ya diubah tuh, diubah. Yalah diubah. Nah, tarhim. Yalah. Jadi banyaki baca tasbih. Apalagi umur sudah nah, nah, nah. Ini atas rata-rata 50 ni udah. Nya umat Nabi Muhammad tu 60, 70. Maka turun ayat idza jaa nasrullahi wal wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi fasabbih. Nah, yalah itu Muhammad, nanti engkau lihat sudah umat ni datang kepada engkau berbondong-bondong. Kada lagi didakwahi, kada didakwahi Nabi lagi, menyatakan Islam dengan senang hati. Nah, kalau itu sudah engkau lihat Muhammad, maka banyaki istighfar, banyaki baca tasbih. Artinya apa? Perjuangan Nabi dalam agama Islam ini sudah hampir selesai. Kalau sudah hampir selesai, nabinya nanti Allah wafatkan. Menjelang wafat ini, banyak-banyak istighfar, banyak-banyak tasbih. 50, 60 nih yang banyak. Yalah, banyaki. Pian kabun jadi sudah. Yalah, semuaan diupahakan sudah. Tinggal di kursi aja lagi di hadapan rumah nah, mangelitik, datang setoran sudah. Anak yang tadi tuhuk diungkusi sudah jadi urang sudah. Jadi wariknya lo kok. Jadi urang sudah. Sudah kawinan sudah, inya beusaha surang, begawian surang, beharta surang, sudah, semuanya sudah. Kita selamat sudah mengantarkan inya ke perkawinan, selamat sudah. Kuliah lulusan sudah, sudah selesai sudah. Nah, apa lagi? Hagan surang ai lagi. Fasabbih wastaghfir. Banyaki tasbih, banyaki beistighfar. Itu pang lagi. Hagan apa lagi? Behimat. Kulihat yang sugih kah? Yang setiap hari masuknya 5 juta, awan yang kita 10 ribu, 15 ribu nih, sama ya pada sepiring jua kulihat. Cuman beda gayanya cuman. Yalah, malahan yang sugih itu anda ngalih kulihat makan. Bawa ini ngalih, bawa ini ngalih, melacok hobi kaya harimau. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih kurang kami mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.